Ok, pa loke ta trata Holiday Inn, mesun kaso ku nos a heredá vários kompromiso di gobièrnu anterior. Holiday Inn esaki tambe ta e kaso ku e gobièrnu anterior a regla un ekspanshon di kantidat di kambernan all inclusive. Ora nos a drenta gobièrnu nos a wòrdu presentá ku e echo aki. Aparentemente ta plannan ku nan tin ocho aña ta kana rònt kuné ku a wòrdu presentá tambe n'e gobièrnu anterior i gobièrnu anterior a bai di akuerdo pa tur esaki. Nos a haña un presentashon di e grupo aki kuater luna pasá di grupo Lowenstein ku ta doño di e hotèl. Nan a presentá un proyekto bèrdat di ampliashon di kantidat di kamber. Nos a splika nan Kiko ta e maneho di gobièrnu, kiko ta e vishon di gobièrnu ku tin un lei di all inclusive tambe ku e gobièrnu nobo no ta muchu di akuerdo pa sigui, uno, amplia e kantidat di kamber i dos, amplia nan ku kambernan all inclusive pasobra tin un lei awor aki ku kier purba frena, limitá e ampliashon di kambernan all inclusive, pero esaki ta un desishon ku a wòrdu tumá no di e gobièrnu aki, nan mi pone esaki Hopi enfaticamente ta un decision di señor Sievinger como ex minister cu a tuma e decision aki pa duna nan tur e toezeggingnan necesario pa bin cu e ampliacion di e cantidad di cambernan.